Perkara yang membatalkan sholat. Batuk yang disengaja. Makan saat sholat. Ngobrol saat sholat. Sumpah lapar perut gue. Kenapa gak makan yuk? Itu disuruh Bang Rosid cepet-cepet. Gitu tuh. Kalau sholat gak boleh ngobrol. Diam. Bang. Bagus. Senggol-senggolan saat sholat. Memberi isyarat saat sholat. Kunci motor mana? Perkara yang dilarang ketika mau sholat. Mabuk. Aurat yang terlihat. Mengganggu orang sholat. Janganlah mengganggu orang yang sedang sholat, karena itu perbuatan dosa besar. Sibuk bermain handphone. Terkadang remaja saat ini itu terlalu sibuk dengan dunia mereka, jadi sehingga terkadang mereka itu lupa untuk ibadah. Nah, jadi apabila ada orang berbicara itu harus diperhatikan, didengarkan, lebih perkataan orang tua. Ini orang ngomong tadi kok sibuk main HP terus. Kalau kalian tuh pengen dihargai oleh orang, maka hargailah orang itu yang sedang berbicara, diperhatikan, dengarkan. Terlebih itu di majelis ilmu, jangan sibuk main HP, simpan terlebih dahulu HP-nya, dengarkan, ambil hikmah yang disampaikan oleh sang penceramah tadi. Jangan sibuk main HP. Ini disebut orang yang tidak beradab ini. Kenapa? Karena ada orang berbicara, menyampaikan ilmu, dia malah menyepelekan, nggak baik seperti itu, nggak boleh. Ya, simpan HP-nya. HP terus. Shaf paling mulia. Hal yang sudah abang sampaikan, kalau kalian ada yang merasa bingung ataupun yang masih bertanya-tanya dalam hatinya, silakan ditanyakan agar nanti yang abang sampaikan itu biar lebih jelas. Ada yang bertanya? Oh ya, silakan. Saf yang paling mulia di dalam sholat tuh saf surga. Ya, shaf paling mulia adalah shaf yang paling terdepan. Nah, jadi kalau kalian mau sholat, shaflah di depan, karena itu sebaik-baiknya shaf dan semulia-mulianya shaf saat jamaah sedang sholat. Jadi jangan lagi kalian di belakang ngenceng gitu ya, ngenceng nunggu yang lain penuh dulu, enggak. Maka cobalah berusaha berada di shaf paling terdepan agar mendapatkan kemuliaan. Paham ya? Nah, nggak ada lagi ada? Nggak ada? Oke. Karena sudah waktu sholat, kita siap-siap dulu untuk sholat. Yang masih punya wudhu silakan bertahan, yang batal wudhunya silakan ambil wudhu kembali. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mana temannya tadi? Mana temannya? Ayo silakan. Silakan. Nah, silakan didapatkan. Ya, bismillah. Allah. Akbar. Ingat gak kata Bang tadi? Sop yang paling mulia adalah sop yang paling ayo maju. Allah. Lah. Bentar. Ini ngapain kok? Jadi imam semua berlima? Katanya yang paling mulia sop paling depan, Bang. Astagfirullahaladzim. Maksudnya itu adalah soft paling terdepan adalah soft yang di belakangnya imam. Tepat di belakangnya imam itu bagian terdepan dari jamaah. Bukan baris sama sama imam juga. Masa imamnya 5, makmumnya 1? Gimana? Paham ya? Jadi soft paling terdepan itu adalah soft yang pas di belakangnya imam. Kayak gitu tadi loh, bukan di depan kayak gini. Masya Allah. Ini kalau belajarnya kalian ini Senin sama Kamis ya. Sama, paham ya? Paham. Oke, lah, mundur. Dirapati. Bukan di depan sini. Allahu Akbar. Melintas di depan orang yang sholat. Andai mengetahui dosa lewat di depan orang yang sedang sholat, maka lebih baik baginya berdiam diri selama 40 tahun. Apalagi sambil ngesot kayak gini. Wah, apalagi yang ini, gak bener ini. Bagaimana caranya agar orang tidak lewat di depan kita saat kita sedang sholat? Seperti ini nih caranya. Stop. Bukan pakai kaki dong, tapi pakai tangan. Bukan gitu. Ya salam. Dikirain hari raya pakai salaman. Nah, begini dong. Ini baru bener. Atau juga yang seperti ini. Parkir yang rapi. Parkirlah kendaraan Anda di tempat yang telah disediakan. Kalau tidak, bakalan seperti ini nanti kejadiannya. Memang gak sopan anak mana ini. Sembunyiin Gi. Sabar. Waduh. Kenapa? Ini sandal saya hilang, Bang. Hilang? Sebelahnya, Bang. Emang naruhnya di mana tadi? Di sini. Tapi satunya nggak tahu ini di mana ini. Aduh, ini kacau nih orang nih sering kehilangan masih sandal di masjid nih. Yalah, apalah, sabar. Insya Allah orang sabar itu disayang Allah. Sabar. Nanti beli yang baru lah. Masalahnya, Masalah motor bagus, masa nggak mampu beli yang baru? masalahnya sandal abang hilang juga. Astagfirullah. Beneran hilang? Sabar lah, Bang. Mana satunya nih? Kan abang sendiri yang bilang sabar, harus sabar gitu, Bang. Bukan masalah gitu, Mi. Ini sudah kelima kalinya, Mi, yang hilang ini, Mi. Bersabarlah Ya Allah, atas apa yang ini orang Allah ini nggak ada berikan kerjaan kepada lagi. kita, baik dan buruk, karena dari setiap musibah terdapat hikmah yang indah.